Булган талата буряад орон нютагаа, буянта ашата эжы абаяа алдарта ажал хэрэгээрээ мүнхэрэн суурхуулһан Еши Няневич Цыбиковай дурасхаалда дашарамдуулһан хоёрдохи дамжуулга танай һонорто. Түрүүшын дамжуулгадаа манай зохёохы бүлгэм Еши Няневичэй эмшэн мэргэжэлэй эрдэм шэнжэлхэ оюун ухаанай ажал хэрэгтэ аша габьяадаа зорюулаабди. Мүнөө энэ хэһэгтээ алдарта ахайнгаа хүн талын, буряад эрэ хүнэй наһанай нүхэр, үеын нүхэр, дотор нийгэмэй талыень харуулхаяа оролдобобди. Манай хөөрөөн 60 жэлдэ уялһан наһанайнь нүхэр, түшэг тулгуури боложо ябаһан найдамтай ханилһан эжэл ганса нүхэр Элеонора Ендоновнагай дурсалга, ажабайдалай уужам үргэн харгы замаар балшар бага наһанһаа эхилжэ, сугтаа юртэмсын замаар алхалһан үеын нүхэдэйнь дурсамжануудые харуулхабди. Уг унгииень дамжуулха үри һадаһадайнь, ульга нийгэм дүү зээнэрэйнь, оршон үедэ ажал хэрэгээрээ аша туһатай ажал хэжэ ябаа нютагаархинайнь дурдалгануудаар дамжуулхамнай. Элеонора Ендоновна, зай, хөөрыт даа, Еши Няневич тухай мүнөө дамжуулга хэжэ байна гээшэбди. Тиигээд Еши Няневичнай залуудаашье, бүхы наһаараашье сэбэр, үндэр, гоё хүбүүн байгаад, энэ гоё хүбүү хэзээ, хайшан гээд танилсаабта, тиигээд 60 жэл сугтаа һуугаад, тиигээд тэрэ наһанайнгаа намтар тухай нэгэ хөөрэжэ үгыт даа. Зай. Зай, би энэ телевизор хаража байһан нютагайнгаа зондо мэндэ хүргэнэб. Тиигээд энэ шэнэ жэл, 2025 жэлдэ энхэ элүүр, сээжэ тэнюун, зол жаргалтай һуухыетнай хүсэнэб. Болтогой. Би тэрэ Еши Няневич хүгшэн гээшэб, 60 жэл дээрэшье сугтаа һуугаабди. Еши апрелиин 1-дэ 1940 ондо Эсэнгэ нютагта түрэһэн гээшэ, табан эгэшэтэй, ганса хүбүүн байгаа. Тиигээд ехэ жааханһаа бэеэ һанадаг. Дүрбэтэйһөө тэрэ хаана эжытэеэ, Бурзамай эгэшэтэеэ, тэрэ мори тэргээр ондоо хото ошожо ябаа һаамди, яһа баридаг хүгшэндэ гэжэ. Тиигээд түрүүшынхиеэ томо үндэр модонуудые хараа һэм гэжэ. Ехэ гоёшоогоо һэм гэжэ хөөрэдэг һэн. Тиигээд тэрэ дайнһаа двоюродный братынь шархатаад табигдаһан байгаа. Дохлон хүн ерээ, түрэл, Ешын гэртэхиндэ түрэл байгаа. Тиигээд хөөрэгшэ һэн, гэртээ орожо ябахадам нэгэ жаахан хүбүүн һуугаа һэн, тиихэдэ хэрэглээшьегүй, мэндэшэлээшьегүй, үүдэ татаад орожо ябатарнь тэрэмни һураа: «Баруугаарнай юу һонин болоноб?» гэжэ. Гэдэргээ уншан алдаа һэм гэжэ. Тиигээд табатайдаа һургуулида һурахам гээд, һургуули ошооб гэнэ. Тиихэдэмни багша ехэ зөөлэхэнөөр намда хэлээ: «Ши багахан байнаш даа, жэл болоод ерээрэй», гэжэ. Урид ошохо һанаан байгаа. Жэл үнгэрхэдэнь һургуули ерэхэдэмни абаа һэн гэжэ. Тиигээд һургуулида ешэ ехэ һайн һурадаг байгаа, математикаараа ехэ бэрхэ. Тэрэ сугтаа һураһан хүбүүд басагадынь һүүлдэ томонууд болоод уулзадаг байгаабди даа, хэлэдэг байгаа. Ешэ математикаараа ехэ түргэн тоо бододог. Контрольно болоходонь хоёр вариантынь бодоод лэ манда эльгээжэрхидэг байгаа гэжэ. Гэрэйнь заданииень нэгэмнай ошожо буулгаха гэнэ. Тиигээд тэрэ буулгаад бэшэндээ тараажа үгэхэ. Тиигээд математикада бэрхэ хадаа тэрэ энэ БГУ-гай физмат орохом гээд ерээ. Тиигээд гэмгүй һайн түрүүшын математикаар предметүүдые һайнаар үгөөд, физикээр унаа. Ну, табяа даа, неудовлетворительно, неуд гэжэ. Тиигээд гэртээ бусаха баатай болоо. Гэртээ бусаад, 2 жэл колхоздо хүдэлөө. Дол элдэбын ажалда ябаа даа. Хара ажал хээб? Хара ажал, орой. Тэрэ хабар сеялкада, посевнойдо хүдэлхэб гэнэ, зундаа бөөхэли зунаа үбһэ сабшаха, тэрэ һүрэ бодхоохо. Үндэр хүн үри һурилда байгаа юм ши. Тиигээд юундэ, пилорамадашье хүдэлөө һэм, тэрэ юунэй, энэ Лэбэрзэн ородууд ерээд хүдэлдэг байгаа гэжэ. Тэдэнээр ород хэлэндэ һураһан. Бүхы тэрэ юун гээшэб, великий русский язык гээшэ. Унаган болоо. Унаган болоо бэшэ һурадаг. Тиигээд үбэлдөө үбһэ шарга дээрэ ашажа, юу, ну, фермэ юумэ руу асардаг байгааб. Тэрэ эсэгэмни хайшан гээд тэрэ үбһэ шаргада ашахаб гэжэ заажа үгэдэг байгаа гэнэ. Үбэлдөө түлеэндэ ошоходоо модо унагаахые заажа үгэхэ. Тэрэ модоёо хайшан гээд һайнаар уяхаб гээхэгүйн түлөө. Тэрэ ашаха турлевалха. Тиихэ. Тиигээд эсэн гээшэнь мүльһөө сабшажа, уһа яад хайлуулаад, уһан болгодог байгаа. Тэрэ хайшан гээд тэрэ сабшахаб гэжэ заажа үгэхэ. Юу, загаһа бариха. Тэрэмнай целээрээ ехэ ажал. Эрдэм наука. Тиимэ, эсэгэмни дууһан һургаһан гэжэ хөөрэгшэ һэн даа. Тиигээд 2 жэл хүдэлхэдөө хүшэтэйшье болооб, үндэршье болоо һэм гэжэ. Ехэ, тиигээд хоёрдохи жэлээ хүдэлжэ байхадань эсэгэнь үбдөө ехэ хүндөөр. Тиигээд эсэгэтэеэ тэрэ эмшэлдэг газараар ябахадаа, орой врач болохо байна гээд бодоо. Тиимэ эрмэлзэл табяа. Тиигээд лэ тэрэ Шэтын мединститут оробо. Тэрэ намар ошоходомнай, би тэрэ жэл тоже ороо һэм би. Намар ошоходомнай колхоздо хүдэлхыемнай эльгээгээ. Нэгэ арбаад буряад хүбүүд басагадые нэгэ колхоз ябуулаа. Тэндэ ехэ хүнгэн ажал байгаа, тэрэ таряанай тог дээрэ хүдэлхэбди. Тэрэ Агын зон ехэ һайн зон. Хүүхэд, хүүхэд гээд лэ аймшагтай һайнаар эдеэлүүлхэ. Тиигээд ехэ гоё дулаан намар байгаа, нартай, ажалнай бага, тиигээд эдеэлээд лэ хэбтэшэхэбди гэнэ, тэрэ тог дээрэ хэбтэшэдэг байгаабди. Тэрэ иишэ орой хэбтэхэ, амархаяа мэдэхэгүй, орой хүдэлжэл байха гэнэ гансаараа. Тиигээд ажал олоод лэ. Манда яаха, эшэхээ яанабта. Хэбтэхэ, хэбтэхэ. Хэбтэхэ. Бодогты гэжэ байжа зандаха. Тиихэдэнь энэ ехэ ямар хүдэлмэришэ хүн гээшэб даа, яагаа залхуутай юм гээшэб гэжэ байжа бодохобди. Тиигээд ехэл ажалша хүн гэжэ тиихэдэ мэдээхэб. Тиигээд институдээ ерэхэдэмнай общежитие үгы юм ааб даа. Минии комната соо нэгэ ород басаган, ну, наһатайшаг басаган байдаг байгаа. Ешын группаһаа. Тиигээд лэ экзамендаа тэрэ басагамнай орой үдэр һүнигүй номоо үзэхэ, орой светнай һүниндөө унтархагүй. Тиигээд гурбые абаад лэ ерэхэ. Тиигээд лэ намда буряад хадамни ешын оценка соо лэ хэлэдэг байгаа. Дуулахадамни лэ табые абаа, табые абаа гэжэ. Тиихэдэнь яагаа ухаатай, хайшаа памятьтай хүбүүн гээшэб гэжэ тархиндам ороо. Тиигээд мединститутта һураха гээшэмнай 3 жэл орой ехэ шанга, хүндэ байгаа даа. Бидэшни одоол булта номоо баринхайл һуудаг байгаабди. Пединститутын студентнүүд гэжэ сүлөөтэй сула зайжа, кино, театраар ябажа байха. Би заримдаа һанагша юм, пединститут орохоо яагаа һэм би гэжэ. Сүлөөшье ябаха байгааб гэжэ. Тии, дүрбэдэхи курста нэгэ заа сүлөөтэй болообди, тиихэдээ хүбүүд басагад танилсажа эхилээ юм аабза даа. Тэрэ һайндэр юумэ тэмдэглэхэ, түрэһэн үдэрөө тэмдэглэхэ. Тиигээд ешэтэ тэрэ дүрбэдэхи курста ехэ дүтэ танилсаабди. Бэе бэедээ дурлаад лэ, айл болохо гээд лэ шиидээбди. Тиигээд гэртэхиндээ дуулгаба гээшэбди. Тиихэдэмнай алишье талаһаамнай юунэй яарал болоо юм, һургуулияа һурагты, гүйлээд. Орой дүүргэгты гээ. Тиигээ. Тиихэдэнь балай үгын дуулаагүй. Тэрэ студенческэ түрэ гээд нэгэ заахан кафе соо айл болоо һэм. Шэтэ дээрэ. Шэтэ дээрэ. Тиигээ айл болоходоо общежитие үхэхөө болёоб даа, тиихэдэнь айлаар байгаабди даа. Тиигээд эшэтэй байхада ехэ һайн байгаа. Һайн зантай, олон үгэгүй, үгэдөө хүрэдэг. Тиимэ. Хүлөөн үгэдөө хүрэхэ. Тиимэ даа. Ехэ сэхэ сэбэр хүн байгаал даа. Ехэ һайн жаргажа һуугаабди, мүнгэ алтаар дутаашаа. Тиигээд лэ энэ номоо зөөд лэ байдаг байгаалди даа. Тиигээд дипломтой болоходомнай манда Буряти руу направлени үгөө. Нютагайтнай бусаагаа. Тиигээ, манай Минздрав Кяхта руу ошогты гээ, Кяхтын центральная больница. Эшэ хирургээр, намайе терапевтээр. Тэрэшни ошоходоо хэлэтэй түрүүшын хүбүү хүлеэжэ байгаабди. Тиихэдэмнай ехэ һайн хоёр комнатна квартира благоустроенна үгөө һэн. Тиигээд эшэдэ ехэ талаан болоо, тэрэ больницада аргагүй бэрхэ хирург хүдэлдэг байгаа. Аюшеев Владимир Бальжинович гэжэ. Бүхы операци хэдэг. Хүхюу тиимэ хүн, зоной хүн байгаа. Эшэ ехэ һургаал даа, харуулаа, түрүүшээр һургаа, һүүлдэ дүй дүршэлөөрөө хубаалдаа. Тии, хубаалдаа даа. Тиигээд агнуушан хүн байгаа тэрэ хирургымнай. Тэрэ амаралта болоходонь, һайндэр болоходонь ябашаха. Тиихэдэ эшэ гансаараа үлэдэг байгаа. Тиигээл машина, скорая помощь гээшэл одоо һүни шан, үдэр шан ерээд лэ эшэ больница руу абаашадаг байгаа. Нэгэтэ үдэр хүбүүмнай сонходо 3-тай байгаа гээшэ гү даа, һуужа байтараа машина манай гэртэ хүрэнгүй үнгэршөө. Тиихэдэнь ехэ гайхаа, манай машина манда ерэбэгүй гэжэ. Тиижэ һуршанхай байгаа. Тиигээд эшэ 3 жэл һайн хүдэлөөл даа. Тэрэ багшаяа ехэл сэгнэдэг байгаа. Сула һанажа, сула хөөрэлдэжэ, юу, республиканска больница перевод хээ. Минздрав. Республиканска больница ерэхэдэнь гурбан наһатай хирургнууд байгаа. Жалсараев Андрей Иннокентьевич гэжэ депутат СССР ябаһан хүн. Будаев Рэгзэн Батуевич гэжэ дайнда ябаһан, юун, протезтэй. Дайнай ветеран. Хүдэлжэ байгаа. И Тронина Алевтина Алексеевна гэжэ эхэнэр. Тиигээд наһатай зон залуу хүбүүнэй ерэхэдэ ехээр зараа юм ааб даа. Орой тэрэ дежурство юумэ захагүй табиха, санавиацаар эльгээхэ. Тиигээд эшэ тэрээндэ эсэнэб, зобоноб гэдэггүй байгаа. Ажалдаа ехэ дуратай хүн байгаа. Орой дуудаа һаань, орой дэбхэрээд лэ ябадаг байгаа. Тэрэ 5-6-аар бодоод лэ, 7-до уже ажалдаа байдаг байгаа. 7 часта. Тэрэниинь хүн мэдэдэг болоод. Олон зон хэлэнэ. Аха, хүн мэдэдэг болоод лэ, тэрэ 7 часта тэрэ республиканска больницын оград соол эшэ хүлеэжэ байха. Хүлеэжэ байха. Аха. Тиигээд медсестра юумэнүүд хэлэнэ, таниие нэгэ хүн лучилна гэжэ нэрлэдэг байгаа. Хагнуурын. Бэдэрнэ гэжэ. Лучил. Бэдэрнэ гэжэ. Бэдэрнэ. Тиигээд эшэ хаанаһаашье ерэһэн хүн һаань, танихагүй, таняагүй хүн һаань, хаанаһаашье ерэһэн һаань, юушье, ямаршье ажал хэжэ байгаа, илгаагүйл шадалаараа л туһалжа үзэдэг байгаа. Тиигээд гэнтэ тэрэ Новосибирскһээ хоёр бэрхэ нэрэтэй хирургнууд ерээд, зүрхэндэ операци хээ. Тэрэ операцида эшэ байлсаа ассистентээр. Тиигээд хэлээ: «Би тэрэ зүрхэндэ операци хэхэ шададаг болохо гэжэ тэрэ институт Мешалкина Новосибирск ошохом аспирантура», — гээ. Тиигээд ороо, ороходоо семьягаараа л ошохоб гээ. Тиимэ условитай. Үхибүүдтнай баганууд? Баганууд, ехэ хүбүүмнай һургуулида орохо байгаа. Тэрэнээ абаабди, ажаагаа хоёртой эхэ эсэгэдээ Шэбэртэдэ үлээгээбди. Тиигээд ошоо һэмди даа. Тиигээд 3 жэл соо ехэл һургуули хараа юм ааб даа. Ехэ хүндэ операци юумэ хараа, хэлсээшье. Тиигээд 3 жэлэй үнгэрхэдэ тэрэ директор института академик Евгений Николаевич Мешалкин кабинет руугаа уряад, һураа: «Ши эндэ сотруднигаар үлэхэ гүш?» гэжэ. Тиихэдэ мэдэнэгүйлби даа гээ. Үлөө һаашни тэрэ гэр бодожо байна, манай сотруднигуудта баригдажа байһан. Тэндэ квартира үгэхэб гээ. Тиигээд бодожо үзыш даа гээд табяа. Гэртээ ерээд хөөрэлдөөбди. Иишэ хэлээл даа, нютагаа бусая даа. Ябая даа гэртээ гэжэ. Ябая даа гэхэдэнь, тээ ерээ һэмди. Эндэ ерэхэдэмнай уже тэрэ хирурги республиканска больницын ехэ болоод, 80 койко болонхой, целый этаж эзэлэнхэй, аргагүй залуу ажалша хүбүүд ерэнхэй, бэрхэнүүд, хэд, Платонов Анатолий Ильич гэжэ, Кузнецов Василий Михайлович эндэ байна, тэрэ эшэтэ партия дээрэ. А, энэ гү? Аха. Хэн, Укоев Антон Доржиевич гэжэ, Бальжинимаев Бата Согтович гэжэ байжа, ехэ бэрхэ хирургнууд. Томо халаан зон. Тиимэ. Тэдэнээрээ тэрэ түрүүшынхиеэ операци зүрхэн дээрэ хэжэ эхилээ. Тэрэ хирургическэ отделени гээшэ ехэ суутай байгаа, ехэ эбтэйнүүд, ехэ хүдэлмэришэ, осложнени юумэ лэ үгы, тиимэ. Тэрэ элдэбын соревновани, соцсоревновани болодог байгаа гүб даа, тиихэдэнь түрүүшын һуури эзэлдэг байгаа. Тэрэ үедэшни аргагүй бэрхэ врачууд хүдэлдэг байгаа. Тэрэ нюдэнэй отделениин заведующий Баянова Надежда Божиглаевна гэжэ. Тэрэ нервный отделениин заведующий Алексеева Ирина Клементьевна гэжэ. Юун, шүдэнэй отделение Дамбоева Октябрина Матвеевна гэжэ, тэрэмнай тоже депутат ябаһан СССР. Терапиин отделениедэ Иванов Владимир Алексеевич гэжэ. Тэрэ зоноор ехэ опыттой зон байгаа, олон жэл заведующий, ешэ тэдэнээр ехэ барьсаатай байгаа, бэе бэедээ туһалха. Тиигээд коллектив ехэ сэгнэдэг байгаа энэ хирургиин отделени. Хүбүүшни хүнгэндэ, тэрэ воскресник юумэ, тэрэ репетиция художественной самодеятельности болоно гү, тэрэ аппаратура, оборудование, мебель юумэ асархадань орой эрэ зон хадаа гүйлдэжэ, туһан зөөжэ үгэхэ, тэрэ отделенинүүдээр тараалсажа үгэхэ, тиимэ ехэ хүнгэн зон байгаа, эбтэйнүүд. Тиигээд тэрэ үеэр тэрэ коллектив гээшэл гараа үргэжэл голосовалдаг байгаа, хэндэ звание үгэхэбибди, хэндэ орден, медаль, грамота. Бултадаа хуу шиидэдэг байгаа. Тиигээ ехэл нээрээ демократично байгаа. Тиигээд ешэ олон званинуудые абаа даа, тэрэ заслуженный врач Бурятии, заслуженный врач Российской Федерации, народный врач Бурятии болоо, хоёр ордентой, Знак почёта, Дружбы народов. Тиигээд коллективын депутат болоо гээ. Депутат болгохо гэжэ агитаци ехээр ябуулаа тэрэ. Арад зон соо. Арад зон соо. Тиигээд депутат болоо, народный депутат Российской Федерации гэжэ тиимэ нэрэтэй байгаа. Тиигээд РСФСР. РСФСР, аха. Тиигээд депутат ябахадаа, ну, тэрэ энэ Буряти руугаа баһа элдэбын санавиациин машина, УАЗик машина, удаа оборудование гү, эльгээхэл гэжэ тэндэ министерствонуудаар ехэ ябаа даа, тиигээд шэнэ корпус бариулха гэжэ ехэ ажал хээ. Тиигээ, тиигээд бүри үшөө ехэ больница бариулха гэжэ, клиническую больницу, аргагүй ехэ тэрэ Заиграевска трактаар газар юумэ яагаа, хэды га гээшэб даа. Тиигээд проект, документаци юумэ хуу, аха. Проект, ну, больницын юу. Проектно-сметная документация, аха. Тиимэ юумэ, ну, ганса ешэ бэшэ юм ааб даа, тэрэ ноёдууд. Ну, хуу сугтаа. Булта сугтаа. Тэрэ ноёдууд Саганов Владимир Бизьяевич, Потапов, Агалов, ешэ дүрбэн Горбачёвто орожо шадаа. Тиигээд тэрэ мүнгэ выделялха гэжэ яһала гараа табижа үгөө. Тиихэдэнь тэрэ Совмин орожо, Павлов председатель байгаа. Тэрээндэ тоже зүбшөөл абаад, ехэ хүхюунүүд байтарнь тэрэ путч болоод, юумэн халажа байгаа. Депутат, СССР-най үгы болоод, союзнай депутадуудыш болюулаа гүб даа. Тиигээд ешэ орой бүхы наһаараа халгалагшан гээ, ехэ тэрэ больница яажа үрдеэ үгыбди гэжэ. Тэрэ энэ дүтын городуудшни дууһан тиимэ томо больницануудтай, медицинскэ институтуудтай байгаа шэтэ Эрхүүшни. Тиихэдэнь лэ энэ хоть медицинскэ факультет тайлха байна эндэ гэжэ ехэ ажал ябуулаа даа. Тиигээд яһала тайлдаа тэрэ медицинскэ факультет. Энэ тэрэ тэндэ манай басаган һуража. Аша басагантнай? Аха, кандидат болонхой. Аха, преподаватель байна. Тиигээд юун гэхэб даа, ехэ основной ажалаа хэжэ ябааб даа, тэрэ хирургээрээ хүдэлжэ, тэрэ ехэ общественнэ ажалда ябаһан. Тэрэ председательшье ябаа, юун гэжэ, медицинской палаты Бурятии гэжэ, юун тэрэ член Всесоюзной ассоциации врачей, хирургов, гастроэнтерологов гэжэ. Ехэ съезд юумэндэ ябаа даа, конференци юумэндэ. Тиигээд тэрэ член совета старейшин ябаа тиихэдээ. Манай Бурятиин, аха. Аха, ехэ тэрэ здравоохранение үргэхэ гэжэ асуудалнуудые ехэ табидаг байгаа. Хочу сказать от лица внуков о нашем дедушке. Он всегда говорил: «Надо трудиться, не искать оправданий, не жаловаться, а делать честно, упорно и по совести». Он был очень трудолюбивым, справедливым, добрым человеком. И всегда говорил: «Не откладывай важное на потом, не ищи подходящего момента, он никогда не настанет. Делай сейчас». И этот совет часто помогал нам в жизни. Он всегда с самого детства учил достаточно простым, но важным вещам. Первое. Помогай, если можешь. Второе. Защищай, если надо. Третье. Работай усердно. И четвёртое. Живи в соответствии с совестью. Дедушка был очень уникальным человеком, всегда старался всем помочь, был, повторяю, трудолюбивым и всегда помогал нам словом, советом, делом, когда мы сомневались, либо не знали, где найти, как поступить правильно. И хочу сказать, что он всех любил, точно знаю, что гордился каждым, но на самом деле это мы гордились им. И будем помнить его всегда. И передавать эту память нашим детям. Всё. Да, правильно. Что, не надо положить? Ешен Нуевичнай манай Эсэнгын суутай хүбүүн байгаа гээшэб даа. Ганса Эсэнгын бэшэ, Яруунын аймагай, Буряад Буряад Республикын, ганса Буряад Республикын бэшэ, Росси гүрэнэйшье алдуу болохогүй. Тиигээд бидэ манай Эсэнгын залуушуул, Эсэнгын нютагаархид ехэ баяртай байдагбди. Иимэ манай суутай, арад зондоо хүндэтэй иимэ земляктай байһанһаа ехэ баяртай байдагбди. Тиигээд Ешен Нюевич юун гэжэ хэлэхэ болоо һаа, Эсэнгын нютагта Ешен Нюевич тухай муугаар хэлэхэ хүн олохогүйл. Любой хүнтэй уулзаа һаатнай, Ешен Нюевич залуу, хүгшэнгүй, хуу хэлэжэ байха, нютагтаа туһатай, арад зоной түлөө ябадаг хүн байгаа гэжэ. Тиигээд любой нэгэ гэр бүлэ олоо һаатнай, Ешен Нюевич тухай һайн үгөөр, иимэл хүн байгаа гээд байхадаа би ехэ омогорхожо байнаб. Тиигээд юун гэхэб даа, Ешен Нюевичнай үгы байна. Тиихэдэнь манай энэ хуралай дарга Владимир Анатольевич Павлов, манай сугтаа хүдэлдэг гэжэ, Владимир Анатольевич баһа хэлэдэг, нүхэсэжэ шададаг хүн байгаа, залууһаа нүхэсөөбди, сэбэр, сэхэ хүн байгаа гэжэ, тиигээд арад зоной түлөө ябадаг байгаа гэжэ хэлэхэ байна. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэб даа, тиигээд иимэ манай нютаг бүхэндэмнай иимэ баатар хүбүүд Ешен Нюевич шэнги байгаа һаа, буряад арад зомнай шанга ябаха байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд би хадаа тиигээд түрэлынь болохоб, Эсэнгын нютагта иимэ суутай хүбүүнэй түрөөд, иимэ хүбүүднай олон боложол байг гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд нютагаархинһаа эндэ наадаа хэлэхэ байнаб. Үшөө нэгэ 100 жэл, 120 жэл ябыт даа гээд, тиигээд юун гэжэ хэлэхэб, һайн ябанат. Тиигээд Ешен Нюевичнай жаргалтай, буянтай хүн байгаа гэжэ хэлэхэ байнаб. Ешен Нюевичые хара багаһаан хойшо мэдэхэб даа. Би юундэб гэхэдэ, манай нагаса баабаймнай хадаа Шагта гэжэ нютагта хүдэлжэ, хонишоноор хүдэлжэ байһан гээшэ. Тиигээд удхай тэхэ гэжэ. Би энэ хорго нютагһаа айшалжа ошогшо юм зундаа. Нэгэ зуун харахадамни, нэгэ зүүн, Шагтагай зүүнтэй энэ Данировтан, Ешен баабайтан юун байха, нэгэ багахан, сагаахан хүбүүн, гоёхон нэгэ морской форматай, хубсаһатай хүбүүн наадажа байгаа гээшэ бай. Тэрэмни һүүлээ һүүлдэ Ешен нэрэтэй, Ешен Нюевич болохо гээшэ даа. Тиигээд бидэ Ешен Нюевичтэй юун гэхэдэ, ходо урагша болонхой гээшэбди даа. Тиигэжэл арай олиггүй ехэ баяртай байнаб. Энэ ехэ урдаа хараха Яруунаймнай хүбүүе иигэжэ һайн тээшэнь хэлэжэ байхадань, бүхы республика соогоо суутай хүн гээшэ. Хүн талаараа айхабтар зохид хүн даа. Эхэ эсэгэнь ехэ һайн, һайхан зон байһан гээшэ. Энэ хүбүүнэйгээ бага байхада хурсахан хүбүүн гэжэл хуу тоб байсал, хүн урданай сагта хүн болохо байгаа, хүлэ болохо нуганаа гэжэ үгэ байдаг. Ешен хадаа тэндэ нютагайнгаа һургуули дүүргээд лэ, халта-малта хүндэ һуран алдаад лэ, Наратын һургуулида һуражал, бэрхээр һуражал, һүүлдэ энэ ажалда ороһон гээшэ. Ажалда тэрэ Арбачингаа һүүлдэл 2 жэл хүдэлдэг иимэ гуримтай байгаа. Тэрэ үедэ эсэгэнь хадаа үбдэжэ, ехээр үбдэһэн байдаг даа. Тиигээд эсэгыгээ хүдөөлэгшэ, би хорго нютагһаа ошожо хүдөөлсөөн би. Ходо урагшаа, эсэгэнь ехэ зохид, тэрэ хүндэ хүшэр сагта олон жэлдэ колхозой түрүүлэгшээр ябаһан гээшэ. Бүхы даа энэ наймаа юумэ ябадалые хуу тархи соогоо бодохо. Ехэ һургуулигүй хүн байгаад лэ, уураг тархи һайтай, гайтайхан, шангахан хүн ябаа. Энэ колхоз, Ленин колхоз, Заза колхоз хоёр ниилэхэдэ, нэгэ Няни худамнай нэгэ юумэ тоониинь таараагүй гээшэ гү даа. Хүн хэлэдэг шэнги, энэ Нянимнай нэгэ юумэниинь таараагүй лэ даа, пялт байса гэжэ олбожо бэгэлжэ. байжа хөөрэлдөөм болошоно даа. Ешэмнай тэрэл угаа ондо хаяггүй гэжэл бэрхээр лэ һургуули һударта орожо, 10-дахи һайнаар дүүргээд лэ. Иигэжэл энэ юундэ, мединститудта орожо, тэрэл хүндэ туһатай хүн болохо гэжэл оролдожол ябаһан хүн гээшэ, хүн талаархада айхабтар зохидхон зан һайтай, аха дүүнэртээ хүндэтэй, зохидхон лэ хүн ябаһан даа, операци хүүлэһэн хүн байна гээшэб. Ешэмнай намайгаа абарһан, нэгэ хэды, 2009-70 хүрэжэ байгаад, өөрөө улаан гараараа намда операци хэһэн, ехэ наһан соогоо баяртай ябадагби. Би талаантай, Ешэдээ аргалуулһан хүн гээшэб. Ганса тэрэшье бэшэ даа, Ешэмнай олон талаараа намда туһалһан гээшэ. Энэ ехэ хүбүүмни инсульт болоо юм. Тиихэдэнь лэ ехэ бэрхэ врачи үгэжэ, хэдэн би хүбүүндээ абаашажа үзүүлэгшэб. Тиигээд ганса намда туһалаа бэшэ даа, олон нютагайнгаа зонуудта хуу туһа хэжэ ябаһан хүн. Энэ залуу врач юумэнүүдээ дахуулаад лэ, наһатай зонууд лэ даа, хуу шалгадаг, баридаг жэлэй нэгэ бесплатнаар. Иимэ бэрхэл хүн ябаһан, урдаа хараха, мүнөөшье болотор отор лэ һанаандам ябадаг лэ даа. Иигэжэ аха дүүнэртээ һургаал юумэ заажа, ехэ зохидоор, ехэ зохидоор ондоохоноор түрэһэн хүн даа, просто ехэ хайратай гээшэ даа. Ешэ айлайхи болоходоо, Эля, Ленора Индоновна гэжэ нүхэртэй боложо, хоёр хүбүүтэй, тиигээд саашаа олон ашануудтай, ашануудһаа һүүлдэ үшөө правнугуудтай хуу хаража, яһала эдэ үхибүүдээ һайса хараһан хүн гээшэ ааб даа. Ешэ хадаа зан һайтай, хүндэ туһалха гэжэ оролдохо, нэгэ буруу зан гаргажа байхагүй, юумэндэ, таашагүй юумэ хараа һаа, тэрэниие ехээр гайхажа, тэрээндэ обсуждалжа яажа байдаггүй. Өөртөө таагүй юм байгаа һаань, үгы гэжэ хэлээд лэ дүүрэдэг тиимэ хүн байгаа. Бүхы наһаараа бидэ мүнөө болотороо ото бүхы һайншье саг, элдэбын хүшэр хүндэшье саг болоходонь бэе бэедээ туһалжа, олон айлнууд һайн үдэр юм болоходонь булта сугларжа ябадаг байгаалди даа. Бүхы наһаараа лэ үелөөбди, нэгэ лэ үхибүүд шэнги, нэгэ семья шэнги отол дүтэ, но город соо булта. Ехэ олон айлнууд, нүхэдүүд булта суглардаг байгаабди даа, ехэ һайнаар, амарагша общаться болодог һэлди даа. Ешэ олон залуу хирургнуудые интернатура дүүргүүлжэ, һайса һургаһан, саашань ординатура юумэндэ ябуулжа, һургадаг байгаа. Жэшээнь, олон һургаһан залуу хирургнуудшни элдэбын ехэ званитай доктор наук болотороо хүдэлһэн. Жэшээнь хэлэхэдэ, Галан Дамбиевич гэжэ түрүүн интернатура гараад лэ хүдэлөөд, аспирантурада ошожо, кандидат наук боложо ерээд, һүүлдэ докторантурада ошожо, доктор наук боложо ерэжэ, ехэ эрдэмтэй ерэжэ, заведующий отделение боложо, олон жэлдэ хүдэлһэн, һүүлдэ депутат болоһон. Плеханов Александр Николаевич гэжэ баһа интернын аспирантурада ошоод, доктор наук болоод, докторантурада ошожо, доктор наук болоод, һүүлдэ профессор боложо, мүнөө болотороо хүдэлдэг, Ешэтэеэ аргагүй дүтэ сугтаа харилсаа ябалсадаг байдаг байгаал даа. Һүүлдэ, һүүлшын үдэр болоторнь ото хажуудань ябалсадаг, сугтаа байдаг байгаа. Тиихэдэнь залуу хүбүүдүүд Быков Александр Николаевич даа, үшөө олон, ехэ олон, бараг хүбүүдүүд лэ хуу хирургнууд боложо, Ешын хажууда хүдэлһэн хүбүүдүүд һүүлдэ хуу отделениин заведующинууд, руководительнүүд боложо яагаа. Һүүлдэ бүри залуушуул гэхэдэ, мүнөө сердечно-сосудистой хирургида, сердечной хирургида заведующий ешэнь һургаһан хүбүүн мүнөө байна, Баатар Аюржанаевич байна, Дашабалова Татьяна гэжэ сосудистой хирург, мүнөө главный врач, республиканский главный врачай заместителеэр хүдэлнэ, ехэ бэрхэ басаган, сосудистой хирургиин, рентген сосудистой отделениин заведующий байһан. Тэндэнь хүдэлдэг хүбүүд хуу тэрэл һураһан яаһан лэ даа. Районоор хүдэлдэг хүбүүд, аргагүй бэрхэнүүд хүбүүд хүдөөгэй райондо хүдэлдэг олон ааб даа, нэрлэхэ болоо һаа, ехэ олон, олон ааб даа район соо. Мүнөө наһанай ошоһон хада, олон жэлнүүдтэ сугтаа ябаһан хадаа, мүнөө 85-тай, 82-той болохоо байхадаа наһан болоһон, наһан болоһоор 3 жэл болоо, 3 жэл болоо һаань, мүнөө болотороо мартагдаагүй, конференци юумэн хуу хэгдэжэ, нэрээ нэрлүүлжэ, одоо мүнөө болотороо байһан зандаа, аргалуулһан зонииньшье мүнөө булта республика соо олон даа, хуу мүнөө һанажа, мэдэжэ, дуулажа байгаа ааб даа. Тиигээд үлэһэн Элеонора Ендоновна мүнөө гэртээ үхибүүдээ угтажа, үдэшэжэ, внугуудаа оруулжа гаргажа, ешэтэн гэжэ гэртээ зандаа мүнөө һууна, орожо гаража булта ябалсажа байһан зандаа лэ даа. За, би хадаа эгээ түрүүн танилсахадаа, гараа барисалжа, Хяагтада хүдэлжэ байхадань ошоходоо танилсаһан би 64 оноор. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ хадаа Ешэнэйшни тэрэ ехэ һайн врач, һайн хирург, бэрхэ хирург тэндэ хүдэлжэ байхадань наашань республикаһаа асарһан байна. Республиканска больницада главный хирург. Тиихэдэ хойнонь эндэ Ешэнэйшни ерэхэдэнь нютагай зон, врачууд, хүбүүд, басагад олон ааб даа. Анна Ешеевна, Балдан Раднаевич, Саль Цырендашиевич, Владимир Даштандухович, энэ хуу сугларжа, Ешэнэйшни гэр бүлыень эндэ угтаһан, городто ородоор хэлэхэдэ крещение хэһэн байна, городой болбо гээшэ гэжэ. Тиигээд тэндэ ехэ һайн танилсажа, нүхэсэжэ ябаа һэмди даа мүнөө хүрэтэрөө. Но тиигээд байхада Ешэнэйшни ехэ иимэ сэбэр, сэхэ хүн һааб даа. Ешэнэйшитэй бидэ ходо общаться болохо. Эгээ түрүүн гэнтэ зосоом үбдэшөөд лэ ухаангүй юм болоһон. Тиихэдэнь БСМП больница дежурный байгаа, БСМП-дэ ошоод, яагаад тэндэшье врачууд ухаангүй, сүлөөгүй. Тиигээд мүн ганса укол табяад, үбшэн бага болоо, даруулаад табяа һэн. Тэрэнэй һүүлдэнь удааншье болонгүй, неделяшье болонгүй, баһа дахин үбдөөд лэ, эжыдээ звонижа, эжы эгээ больницада ерэжэ, эжыдээ үзүүлээд лэ. Энэ ЖХВ гэдэг врачууд юунэй, хүлһэнэй шулуун бии болоод лэ, тэрэмнай ехэ хабшаад лэ, арай алиг үбдэдэг болоо. Тиигээд лэ хэлэнэ, эндэшье операци хэхэбди даа. Ничего, хэбтэ, операци хэе гээшэ. За, тиигээд лэ Ешэнэйшни операци хээд лэ, тэрэнэй һүүлдэ тиигээд хуу бараг болоод, мүнөө хүрэтэрөө 20-30 жэл соо бараг ябагдана гээшэ. Тиигээд лэ гансашье тэрэ бэшэ, ондоо тэрэ юм болоходонь лэ ходол хандадаг ааб даа, эжы иимэ болошоо, тиимэ болошообди, яабабди, энэ тэрэ гээд лэ яахада, тэрэмнай үгы гэжэ хэлэхэгүй. Телефоноор иимэ тиимэ гэжэ хэлэхэгүй, ерэжэ үзүүлээд лэ, хуу хараад лэ, юун хүн бэ гэжэ, бараг һаань бараг, аргалхаань аргалха, иигээд лэ табидаг байгаа. Хүнэй һанаа юумэ амаруулхадаа бэрхэ, Тиигээд лэ тэрэ һайн гэжэ хэхэдэнь лэ, бараг даа гэхэдэнь лэ һанаагаа амараад ябахаш. Байтараа нэгэ ябажа байтараа машинаараа ябааб. Республиканска больницын дуун зошоод хэлэбэ: «Хэн бэ төөшье ошоод ерээ. Минздрав ошоё, намайе тиишэнь дуудажа байна». «Юун бэ?» гэбэ. Тиихэдэмни хэлэнэ: «Докторская диссертаци ерээ, юу, диплом». Үнэмшэлгэ. Доктор наук. Аха, тиигээд тэрэнээ ошожо абахамни гэнэ. Тиигээд ябая, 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 тиигээд түргөөр ошоод лэ хоюулан ошожо абааб. Тиихэдээ Владимир Владимирович байгаа гээшэ аабза, министр Тармаев. Тиигээд орожо, яагаад, би дахасалдаад оролсоо юм аабза даа. Тиихэдэм Тармаевтай юутэй танилсаад, хэлэнэ: «Би тоже Цыбиков», гэнэ. «Намда үгы гү диплом?» гэнэ. Но, тиигээд лэ дипломынь абаад лэ, доктор наук болоо. Тиигээд орой намда үгы, өөрынгөө үлүү шэнжэл орой. Би ехэл баярлааб, мэдэл. Одоо нэгэ потологто хүрэтэр хүрэхөөр лэ бэлэн юм байгаад лэ. Тиигээд тэрэ дипломоо абанхай хоюулан машинаараа республиканска больница ерээбди даа. Орожо, кабинет соо орожо, тэрэнээ һайнаар хаража, тиигээд баһа арюудхажа, иишээ тэрэ үдэр тараад лэ, һүүлдэнь тэрэнээ булта сугларжа, энэ нютагай врачууд, ондоо сугтаашье хүдэлдэг врачуудые сугларжа, ехэл угаагдаһан байна. Тиигээд тэрэ нүхэрэйнгөө тиимэ ехэ зиндаада хүртэхэдэнь, кандидат болоходонь шииш баһа хуу баярлажа угааһан байнабди, доктор болоходонь бүри ехээр баярлажа, тэрэнээ угааһан гээшэ аабзабди даа. Тиигээд жэшээнгээ, ну, 50 наһан, 60, 70 наһан, 75 наһан, 80 хүрэхэдэнь лэ булта хуу сугларжал, тэрэ юбилейдэнь лэ ехэл хамаатажа, хүхидэг лэ, ябалсадаг лэ байгаа л даа. Тиижэ байтараа һүүлдэ нүхэрынь үбдөөд, тиигээд, да, наһан болоходонь ехэ муу хуу гашуудалтай, нэгэ хооһон шэнжэ болошодог байгаа юм даа. Тиигээд мүнөөшье хаяаниинь нүхэртэйнь хөөрэлдэхэдөө, Елена Юндоновнатай, яһала һайнаар лэ хөөрэлдэдэг лэ даа, баһа тэрэ урдахияа һанажа байгаа зэргэ. Тиигээд лэ мүнөө гэр бүлэнь һайн, хуу һайн лэ һууна л даа. Тиигээд Еши Няневичнай гансашье манда бэшэ, Яруунын зондо бэшэ, олон хүндэ бүхы республика соо туһалдаг ааб даа. Тиигээд больница руу намда операци хэхэ гэхэдэнь, үглөөдэр хэхэбди гэхэдэнь хэлэнэб: «Ши мүнөөдэртөө һүниндөө хоть амараад хонол даа. Тиигээд үглөөдэр намда операци хэхэдээ гаршни свежий байха гэжэ, амарһан байха гэжэ». За, тиигэжэ хөөрэлдөөд ябаа. Тииһэн хойно үглөөдэр ерэхэдэ хэлэнэ: «Тарбагадай ошооб, юун, санавиацаар, Мухар-Шэбэр ошоод ерээб, санавиацаар операци, хоёр операци хээб, ножевое ранение болоһон, тиигээд ерээб», гэжэ. А, за. Тиигэжэ байжа лэ, амараашьегүй ха юм шта, за, тиигээ хэел даа гэжэ операци хэдэг байгаабди. Ну, тиигээд лэ бараһан Александр Дандаевич, Анна Евсеевна хэлэнэ гүб даа, һайн хүн даа, һайн сэсэн, сэсэн һонор ухаатай хүн даа, сэдьхэл һайтай иимэ хүн. Тиигээд хайшан гэб даа, тиигээд бурхан лэ хэды зэргэ нэгэ наһа үгэжэ табигдаһан байгаа юм шуу даа, тиигээд лэ. Тэрэ нэгэ хэды ябахал аад лэ, баһа үбдөөд баряад лэ, өөрөөшье баһа наһан болошоно ха юм даа. Но тиигээд хуу саашадаа гэр бүлэн, үхибүүдынь, һамганиинь хуу гээд лэ һайн байгаал даа гэхэ бэшэ. Юун гэхэб даа. Линора Ендоновна гээд хөөрэлдөөгөө гээд яаха болоо һаа. Та жаргалтай хүн би гэжэ, тэрээн тухай. А, да, тиимэ даа. Энэ наһаараа 60 жэл соо сугтаа һуугаад. Тиигээд, найдамтай нүхэр. Тиимэ даа. Ехэл би жаргалтай хүн би гэжэ сула хэлэдэгби. Тиижэ мэдэдэгби. Эшэтэй байхада ехэ хүнгэн. Орой мэдэхэш, орой хэзээдэшье халгаал, яаха, абарха гэжэ. Юуншье болоо һаань, ганса өөрынгөө үхибүүдые бэшэ, бүхы түрэлөө, танилаа, нүхэдүүдээ, ехэ һайн нүхэдүүдтэй байгаа, тэрээн тухай баһа хэлэхэ һананаб. Тэрэ хара багаһаа хойшо наадажа ехэ болоһон хүнүүдээр ехэ дүтэ уулзаад хөөрэлдэхэ, тэрэ залуу үхибүүн ябаһанһаа эхилээд лэ, Аюшеев Анатолий Малхарович гэжэ инженер машзавода хүдэлдэг байгаа. Даниров Гатап Аюшеевич гэжэ Эсэнгын тоже орой зэргэлээд һуудаг айлай хүбүүн байгаа. Тиихэдэ Эрдынеев Сталь Цырендоржиевич гэжэ юун, врач-рентгенолог, энэ республиканска больницада хүдэлдэг байгаа. Цыреторов Семён Цыдыпович гэжэ главашье, врач тоже, глава ябаа районой, депутат Народного Хурала ябаа. Тэрэ Дашиев Дугаржаб Цыренович гэжэ народный артист СССР, Дамдинов Николай Гармаевич гэжэ поэт, писатель известный. Тэдэнэр үгэ ойлголсолдодог ехэ, шатараа наадаха. Даа, гэр гэртээ ябалсаха, тиимэ ехэ дүтын нүхэд байгаа. Тиихэдэ Миронов Александр Герасимович гэжэ, Плеханов Александр Николаевич гэжэ хүнүүд ехэ найдамтай нүхэдүүд байгаа даа. Тэдэнээ ехэ сэгнэдэг байгаа гээшэ үндэрөөр. Тиигээд ехэ эхэ эсэгэдээ дуратай, нютагтаа дуратай, тэл бүхы Бурятияа мэдэхэ, бүхы районоор ябаһан. Тиигээд почётный гражданин Кяхты, 3 жэл хүдэлһэн шаа, ехэ Кяхтын зон сула ерэжэ, иигэжэ туһа хандадаг байгаа. Туһалдаг байгаа. Тиигээд Яруунынгаа почётный гражданин байгаа. И почётный гражданин Бурятии болоо һэн. Энэ нэрэнүүдээрээ ехэ омогорходог байгаа. Һанадаг лэ би даа, Ешэ тухай зуугаад жэл соо мартагдахагүй ёһотой даа гэжэ. Яабалан дабаанай арада аад ябадалтай шэнгил даа Яруунамнай. Яаран гарабал замдань гараад, яһалаш дүтэ даа Яруунамнай. Болот Намдакович Жанчипов. Ешэ Няневичэй мүнхэ дурасхаалда зорюулһан хоёр дамжуулгануудта хабаадаһан нютагаархидта, Ешэ Няневичэй түрэлхидтэ баяр баясхаланиие хүргэнэбди. Орос уласай габьяата эмшэн, Буряад ороной арадай эмшэн, медицинын эрдэмэй доктор, бурханай табисуураар аргаша эм домтой Ешэ Няневич Цыбиковай хоёр дамжуулгада хаба шадалаараа хабаадаһан, аша туһаараа хамһалсаһан нютагай зондо баяр баясхаланиие хүргэнэбди. Үе сагай үнгэрэн ошобошье, Ешэ Няневичэйнгээ нэрые хододоо һайханаар дурдан дурсан һанажа ябахамнай манай уялга.